بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. ТӀаккха вай Ӏакъидату салаф асхьабил хьадис олуш долу жайна дара дӀадолийна. Цул хьалха, дешан хьалхе хьахийра вай кхул хьалха, Ӏилманах, дерриг Ӏилман дозалла дуьйцуш, тӀаккха хӀара жайна яздар бахьана, шайхас, ал-имам Исмаил Ӏабдуррахьман ас-Сабунис. ТӀаккха тахана цо шен и жайна дӀадолалучу хенахь вай хьахо дерг хӀун ду? Цо боху: «قلت وبالله التوفيق», боху. Иштта ас боху, АллахӀигара тавфикъ доьхуш, АллахӀигара тавфикъ царна: «أصحاب الحديث حفظ الله أحياءهم ورحم أمواتهم». Асхьабул хьадис аьлча, хьадисан охӀла, АллахӀа дийна берш, шайн заман чохь берш бу цо буьйцуш берш, АллахӀа дийна берш а ларбойла массо а вочу хӀуманах. Латтабойла уьш боху. «ورحم أمواتهم», церах кхелхина берш а царна АллахӀа гечдойла аьлла. ТӀаккха асхьабул хьадис алар уггар хьалха кхунах бахьана хӀун ду цо иза алар? Хьадис охӀланах болу Ӏелам нах буьйцуш, хьадис охӀлан, я хьадисан охӀлан юкъа лоруш берш, хьадисан тӀехь беш болу нах бу уьш. Ай хьадис, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза, цуьнца шайн динна довзар, динна кхетам хьаоьцуш болу нах бу кхузахь лууш берш. ХӀунда аьлча вайна ма-хаъара цхьаволу тайп-тайпана тилар чохь хилла тобанаш, цара вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш къобалдеш хилла дац цара. ТӀаккха цхьаболчара, масалан, пайхамар хьадисаш тайп-тайпана хуьлуш ду, шайн сахьихь хиларгахь ду уьш, достоверный хиларгахь шайн тайп-тайпана даржанаш ду цигахь. Масалан, уггар лакхара дарж и мутаватир ду, иза тобанашкахь пайхамар сахьабаша, иштта тобанашкахь и равиш буй, цара хьадеана долу, цаьрга хьадеана долу хьадис ду иза. Цул тӀаьхьа сахьихь хьадис хуьлу, достоверный хьадис. И мутаватир сахьихь ду, делахь уггар лакхара дарж ду иза. Амма кхидолу сахьихь хьадисаш уьш тайп-тайпана даржанашкахь хуьлу. ТӀаккха ал-ахьад олу церах, масалан, цига юкъахь тайп-тайпана хуьлу уьш, масалан, цхьамма дийцина долу хьадис хуьлу, масалан, дуьххьара Ӏумаригара деана долу хьадис ма-хиллара, «إنما الأعمال بالنيات» бохуш долу. Цхьайолу тилар чохь йолу тобанашах болу наха, цара ахьад хьадисаш къобалдеш хилла а дац цара. Мутаватир даржангахь дац, Ӏакъидатангахь шаьш къобал ца до бохуш, и кхетам болуш долу. Делахь цара дуьйцуш долу хӀуманехь хьо хьажа волавелча, даӀиф, бух боцу хьадисаш цхьаьна дуьйцуш нах бу уьш. Делахь кхузахь имам Исмаил Ӏабдуррахьман Сабунис кхузахь тидам бойтуш боху цо. Асхьабул хьадис аьлла буьйцу, хьадис охӀла, уьш, тӀаккха цара, церах дерг дуьйцу иза хӀинца. Дуьххьара АллахӀа кхелхина болчарна къинхетам бойла, дийна берш АллахӀа латтабойла аьлла, царна дуӀа дина, цул тӀаьхьа боху цо. Асхьабул хьадиса, церан Ӏакъидат хӀинца йийца дӀаволуш ву-кх иза кхузахь. ТӀаккха кхузахь асхьабул хьадис аьлча, хьадис, иза вай юха тӀаккха ма-аллара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду иза. Делан Элчан хьадис, иза хӀунда хьахош ду оццул чӀогӀа коьрта Ӏалашо йолуш? Я, масалан, кхузахь ахӀлул Къуръан хӀунда ца аьлла цо, я асхьабул Къуръан хӀунда ца аьлла цо, масалан, Къуръанан охӀла хӀунда ца аьлла, я, масалан, Къуръанан тӀехь беш болу нах хӀунда ца аьлла. И ца алар бахьана хӀунда ду аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис, иза тӀех чӀогӀа Къуръан билгалдеш долу бахьана долун дела. Ай Къуръан, масалан, Дала Къуръан доссийна ийман диллина болчу нахана. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш, Делан Элчан суннат, иза и Къуръан вайна билгалдеш, цунах дерг вайна билгалдоккхуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьахийна ду иза. ТӀаккха ша хьадис, Делан Элчан хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, иза вахьйу лоруш ду иза Ӏелимчу наха. Къуръан вахьйу муха ду? Дала АллахӀигара доьссина Къуръан, АллахӀа дош ду-кх вахьйу. Иза вахьйу лоруш ду, амма хьадис а вахьйу лоруш ду. Царна юкъахь шайн башхалла ю, делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел аьлла долу дош иза вахьйу лоруш ду АллахӀигара. То есть пайхамар шайгара хӀумма олуш вац. «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى», боху Дала Къуръан чохь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дегӀан лаамагара, шена хетарг дуьйцуш вац, делахь Дала шена доссийна долу вахьйу ду цо дуьйцуш дерг аьлла. ТӀаккха цундела и суннат Ӏелимчу наха билгалдо, иза суннат, иза Дала доссийна долу вахьйу ду хьуна боху цара. Къуръан санна даржангахь иза дацахь а, делахь иза вахьйу ду хьуна боху. Масалан, церах Хьассан ибн Ӏатийяс аьлла-кх, Жабраил малайк, Ӏалайхиссалам, иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат доссош тӀедеана дара хьуна иза боху, Къуръан доссош цунна тӀедеана ма-хиллара аьлла. ТӀаккха иштта кхиболу Ӏелимчу наха хьахош хилла, иза, масалан, Къуръан, Делан Элчан суннат дуьйцучу хенахь, «إنما هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم صالح عن صالح», аьлла. Ай, хӀара Ахьмад ибн Зайд ибн ХӀарунас дуьйцу. И суннат Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хӀун ду хьуна аьлча, صالح عن صالح. Салихь волуш волу стага салихьигара дийцина. Иза кхузахь лууш берш муьлш бу? И хьадисан зӀен юкъахь берш буй, масалан, зӀен юкъахь руваташхула, передатчики хьадисов олу церах. Салихь бохуш верг мила ву? Иза салихьа, шен динахьа, шен гӀиллакхехьа пайденна волу стаг вуй, шегара къамел хьаэца пайденна волуш волу стаг иза ву. ТӀаккха цундела цул тӀаьхьа аьлла цо: «وصالح عن تابع». Юха оцу салихь волуш волу стага шен динехь, шен гӀиллакхехьа пайденна волуш волу стага, цуьнгара хьадис хьаэца. Цо табиӀичуьнгара дийцина ду иза, табиӀин вайн ма хаара, иза пайхамар сахьабашна тӀаьхьа бохуш хилларш бу. وتابع عن صاحب, амма табиӀичо иза пайхамар сахьабичуьнгара хьаэцна ду, хьадеана ду и хьадис. وصاحب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, амма Делан Элчан сахьабичо иза пайхамаргара хьаэцна, Ӏалайхиссалату вассалам, ورسول الله عن جبريل, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил малайкигара хьаэцна иза, وجبريل عن الله, амма Жабраил малайко, Ӏалайхиссалам, иза Аллахьигара хьаэцна ду и хьадис боху. Ай Делан Элчанигара, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь долуш хьадеана долу хьадис, иза цундела вахью хиларна билгалдеш Ӏеламнаха хьахийна дерг ду иза. ТӀаккха кхунах вайн кхин билгал хӀун долу? Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дуй вайна хьадогӀуш долу, тахана цхьацца тайп-тайпана тилар чохь йолу тобанаш хуьлу, масалан, ал-Къуръаниюн олуш нах бу, каранийча олу церан оьрсийн маттахь. Каранийчана, уьш ма, тигалана, латтана юкъахь санна йоккха башхалла йолуш нах бу уьш, хӀунда аьлча уьш къуръаниюнаш балахьара, уьш уггар хьалха вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа безар бара. ТӀаккха цара хӀун олу? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элча ву аьлла къобал до шаьш боху цара, амма, цуьнгара хьадисаш къобал ца до шаьш боху, хӀунда аьлча вайна ца хаьа, там несколько столетий прошло после послания пророка, Ӏалайхиссалату вассалам, делахь вайна хӀинца ца хаьа, иза, и хьадис достоверно цуьнгара хьакхаьчна вайна я ца кхаьчна аьлла. Иза йоккха харцо ю, иза ислам динан тӀекхуллуш йолу, хӀунда аьлча ислам динехь санна, пайхамаригара хьадеана долу дош лардина цхьа а уммат хилла дац дӀадахана долу умматаш. Вай умматехь санна, цхьанний умматангахь оццул чӀогӀа шайн пайхамаригара хьадеана долу дош лардина дац. Цундела вай заман чу кхаччалца и хьадисаш вайн достоверно хьакхачийтархьама, и зӀенан юкъахь мел волу хӀора передатчик цхьаьна цунна дин агӀор толлуш хилла, иза шегара хьадис хьаэца пайдина ву я вац аьлла, гӀиллакх агӀор толлуш хилла. Масалан, цунах масал ду, цхьайолу заманаш чохь, масалан, оцу передатчики хьадисов буй, церан заман чохь нахана юккъахь хӀума юуш волу стаг вуй, нахана юккъахь, арахьа нахана юккъахь хӀума юуш волу стаг. Цуьнгара хьадис къобалдеш хилла дац дуьйхьа. Иза хӀунда ца хилла и къобал, то есть церан заман чохь иза, гӀиллакхе лоруш ца хилла иза нахана юккъахь хӀума яар. Шийла хи малар, нагахь санна шийла хи малара, сан доьналла дохош хӀума ду иза аьлла цхьаъ далахьара, ша цӀа а дуьйхьна шийла хи мер ма дацара олуш волу имаму ШафиӀис. Ай, и боьрша стага шайн и доьналла дохош долу хӀума дуй чӀогӀа лардеш хилла цара. Цундела и хьадис хьадогӀуш долу Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, и передатчикаша церан хьал а оццул чӀогӀа лардина ду ислам динехь. Тахана и достоверно, хьадеана дац ала йиш йолуш вац цхьа а. ТӀаккха иза хьадисан Ӏилма, къаьсттина хьадисан Ӏилма ма дуй вай, ислам динехь, мусталахьул хьадис олуша, дуккха а дуьйхьна шайн яздина жайнаш долуша, цу тӀехь къахьегна Ӏелимчу наха. Цундела и Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис вай заман чохь достоверно дерг хьадеана долуш ду, иза и къобал дан дезаш ву хӀора бусулба стаг. ТӀаккха иштта Аллахь Ӏазза ва Джалла вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн рисалат дӀакхачийтар дуьйцучу ша иза элча хила ваийтина хилар, иза цо Къуръан дӀакхачо дезаш хилар, иштта и Къуръанаца цо шен хьадис дӀакхачо дезаш хилар гойтучу, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك». ХӀай элча, ахьа дӀакхачаде, «ما أنزل إليك من ربك», хьоьга хьан Делегара доьссина дерг. Оцу юкъа долуш Къуръан ду, иштта вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масалана, вай элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара цо вайна дийцина долу хьадисаш ду оцу юкъа долуш. Масалан, Къуръан чохь аят догӀу, хийлаза и аятана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал до цунах лууш дерг хӀун ду. Масалан, хӀума лачкъийна йолу зуда, хӀума лачкъийна волу стага, церан шина куьйгаш даха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь. Делахь а Къуръан чохь, масалан, билгал дина дац, муьлхачу барамехь куьг даккха деза аьлла. ХӀоккхул даккха деза, я пхьаьрса тӀе кхаччалц даккха деза аьлла. Эцу меттехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал деш ду, и куьг муьлхачу барамехь даккха дезаш ду аьлла. Цундела, иза вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хӀун боху хьаьвсина, эцу аятах кхетам иштта хьахулуш бу вайна. ТӀаккха иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وما على الرسول إلا البلاغ», элчан тӀехь ма дац цо Дала шена тӀедиллинарг дӀакхачадар бен. ТӀаккха, хӀокху къамелехь вайна билгал хӀун долу? Аллахьи дош, Ӏазза ва Джалла, иза вахью ду, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат а иза вахью ду. Имам ШафиӀис, масалан, олуш хилла: «Ас-суннату вахьюн ютла», аьлла. Суннат, Делан Элчан суннат, иза вахью ду, доьшуш долу аьлла. Делахь и доьшуш ду бохуш дерг, ахьа пайхамаран хьадис дешча, Къуръан аят дешча санна хьуна ял хуьлу бохург дац иза. Ахь Делан Элчан хьадис дешча хьуна ял хуьлу цунах, ял хуьлу хьуна. Къаьстина Ӏилма хьаоьцуш, Ӏилма довзархьама хьо Ӏамош валахь. Амма Къуръан вайна ма-хаъара, хьуна цуьнан маьӀна кхеташ вацахь, ахь хӀора доьшуш долу элпанах 10 ял хуьлу шу, пайхамар шен хьадисангахь ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и хьадис царна бохуш дерг, иза оцу хӀуманна чӀогӀа тидам бан безаш ду, бусулба наха цунна чӀогӀа тидам бан беза. Иштта Дала Къуръан чохь, масалан, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хилла долу омра, я Къуръан чохь ша мел волу бусулба нахана Дала боху: «Я айюхаллазина аману, ла тарфаӀу асватакум фавкъа савтин наби», аьлла. ХӀай ийман диллина болу нах, аша шайн азнаш элчан аззал хьала ма ийделаш боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. «Ва ла таджхару лаху бил къавли ка джахри баӀдикум ли баӀд». Аша къамел дечу хенахь, вовшах мохь бетташ, вовшах аьзнаш ийдеш къамел ма дарра, пайхамарига, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта аьзнаш ийдеш къамел ма делашне, ан тахьбата аӀмалукум, тӀаккха хила мега шуна, аша Дала шайга бохуш дерг къобал шу лардеш ца хилахь, аша шайн аьзнаш шу Делан Элчан хьадисангахь лардеш ца хилахь, я пайхамаран хьалхахь шу лардеш ца хилахь, шу Ӏамалш юхур йолуш, ва антум ла ташӀурун, шуна хууш доцуш. Хьайна ца хууш, хьан Ӏамал юха мега хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, нагахь санна Делан Элчан аззал аьзнаш вай хьала ийдеш хилахь. Ткъа Ӏеламнаха хӀун боху? Делан Элчан аззал аьзнаш хьала ма ийде бохуш дерг, иза дийна волчу хенахь дара, амма вай заман чохь цуьнан суннат вайна хезачу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис вайна хезачу хенахь, вай я тидам тӀе а бахийтина ладугӀуш хила дезаш ду пайхамаран хьадисана, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан лерам беш, Делан Элчан хьадисана лерам беш. ТӀаккха иштта Ӏеламнаха, шен заман чохь хилла болу Ӏеламнаха, вай салафаша хилла болу, цара пайхамар хьадисана уьш мел чӀогӀа тидам беш хилла хьуна аьлча, цхьана денахь шейх Абу Бакр Ахьмад ибн Исхьакъ ибн Айюб бохуш хилла цхьа Ӏелам стаг хилла. Цо цхьана стаге царна мунакъаша еш хилла, цхьана стаге царна, хӀоцунах къамел хилла-кх цунна, цхьана хӀуманна тӀехула къовсам хилла-кх. ТӀаккха цо ша къамел дечу хенахь, «Хьаддасана фулан», аьлла, дийца волавелла-кх иза, хьанехо дийцира тхоьга аьлла, оцу хьадисан шен зӀе хьаялош ду, шен по цепочке хьадис хьадийца волавеллачу хенахь, вукху стаг аьлла-кх: «ДаӀна мин хьаддасана ила мата хьаддасана», аьлла. Тоьар ду хьуна, вайна хьаддасана бохуш, хьанехо дийцина вайга бохуш, хьо мел и дийца гӀерташ ву, ай пайхамар хьадис ду бохуш, хьо мел даим хьадис дийца гӀерташ ву хьо аьлла, реза воцчу къамел дина-кх цо цунна дуьхьал. Цо и къамел динчу хенахь, оцу меттехь цо оьгӀазвахана хӀун аьлла цуьнга? «Къум я кафир», аьлла, «хьалагӀатта, хӀай керста стаг», аьлла. «ХьалагӀатта, хӀай керста стаг, фа ла яхьиллу лака ан тадхула дари баӀда хӀаза», аьлла. Хьо сан хӀусам чу ван бакъо яц хьуна кхул тӀаьхьа аьлла, шен хӀусам чуьра араваьккхина цо иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа аьлла цо: «Валлахьи, ша хӀокху стагиг бен ма цкъа шен хӀусам чуьра цхьана стаге аравала аьлла ма дацара ша», боху цо. ХӀокху меттехь хӀокху стага цо аьлла долу и дош бахьана долуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис и дуьйцуш ву, хьадис ма дийца аьлла-кх цо шен, ма дийца шен, хьо Делан Элчан хьадис дуьйцуш, соьца царна къовсавала гӀерташ ву хьо аьлла. ХӀинца тахана, масалан, цхьаболу оцу мушрик наха муха леладо, къаьстина вай цӀахь болу суфисташа цара, ахьа, масалан, Дала Къуръан чохь хӀара бо, Дала АллахӀ воцчуьнга кхайкха мегаш дац аьлча, ахьа Къуръан аят далича, хьадис далича, уьш вайна хьадисаш, аяташ далош бу бохуш хӀуманаш дуьйцу цара. Баккъалла шаьш хьаволуш дерг ду цара. Ахьа Дала а, Делан Элчано бохуш дерг ца аьлча, кхин хӀун эр ду царна? Хьан устазаш бохуш дерг эр ду ахьа, аша дуьйцуш долу, иза харцо йолуш ахьа царна тӀекхуллуш ду хьуна, авлияашна, масалан. Ткъа оцу меттехь цо хьалагӀаттина дӀавахийтина и стаг. То есть чуьра лаьллина-кх цо. Гой хьуна, ша оьгӀазвахана цунна иза, и оьгӀазвахар совнаха, цо и пайхамар хьадис къобал ца дар бахьана долуш, цо инкарло яр бахьана долуш, я кафир аьлла, хӀай керста стаг аьлла, то есть личностно такфир дина-кх цо цунна тахана, цхьаболчара олуш ма-хиллара. Личностно такфир дина, вала тӀе таӀийна йолчуьра аьлла цо цунна. ТӀаккха Ӏеламнаха боху, шайх Ражихьис оцу къамелана шархь дечу хенахь хьахдо цо. Хила мега хьуна боху цо, и стаг цхьаболчара мунафикъ стаг хила аьлла хьахаво иза. ТӀаккха цо боху, хила мега хьуна боху, и стаг, цо и цунна хӀай керста стаг аьлла доллушехь, иза керста ца хилла хила мега хьуна боху. ХӀунда аьлча иза гӀийла ийман долуш хила мега иза, я цхьа бидӀат охӀланах стаг хила мега иза дин чуьра ара ца воккхуш волу. Делахь а цо аьлла долу дош дарий, пайхамар хьадисан цо инкарло яра, оцо дукха чӀогӀа оьгӀазвахийтина, оцу меттехь иштта элира хьуна цо боху. Цуьнгара оцу меттехь оцу кепаре аьлча, цуьнгара бехк баккха хӀума дац вай боху, Ӏумар ибн ал-ХаттӀабас ХьатӀиб ибн БалтаӀига ма-аллара, цуьнгара, ХьатӀиб ибн БалтаӀа массарна девзаш дийцар ду-кх иза, цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хабар оцу мушрик нахана дӀатохуш шен дагахь цхьа кехат дӀахьийтинчу хенахь, иза хьавалийча, Ӏумара хӀун аьллера: «Я РасулаллахӀ, دعني أضرب عنق هذا المنافق, аьлла-кх цо, хӀай Делан элча, хӀокху мунафикъ стеган корта баккхийтахьа шега аьлла. ТӀаккха кхечу риваяташкахь керста стаг аьлла деана. Эцу меттехь Ӏумарина цуьнгара и хӀума даьллачу хенахь хьагина долу хьал хӀун дара, цуьнгара даьлларг керсталла дара. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа билгал дина, иза цо динарг керсталла ца хилар. Доцца дийча, цунах тера ду хьуна иза, боху шайх Раджихьис, бахьана долуш, масалан, стагигара цуьнгара и керсталла ду-кх аьлла, бахьана долуша, хьо и цуьнан хьал талла волавелча, цуьнгахь иза хир дацахь а, оцу стагигара и дош даьлча, цуьнгара бехк боккхуш бац вай боху. Делахь а вайна ма-хаъара, бусулба динехь бусулба стагана кафир ала мегаш дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьана хьадисангахь ма-аллара, цхьамма шен вешига «я кафир» алахьа, иза и вацахь, цуьнга шега юхадогӀур ду аьлла. Иза хьадисо гойтуш дерг ду, и даккхий къиношах къа хилара, стагана хьакъ доцуша кафир алар, я дин чуьра араваьлла ву алара, иза мегаш ду, даккхий къиношах къа ду иза. Иштта кхечу хьадисангахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «سباب المسلم فسوق وقتاله كفر», аьлла. Масалан, стагана яппарш яра, бусулба стагана лерра, иза фискъал ю иза, Ӏеса хилар ду иза, бусулба стаг вера, иза керсталла ду аьлла. Иза керсталла ду боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь Ӏеламнаха массара а хӀун боху? Бусулба стаг, цхьана бусулба стаг, кхин бусулба стаг вийча, иза дин чуьра аравоккхуш волу керсталла дац, иза даккхий къиношах къа ду иза. ТӀаккха оцу кепара хӀума даьлча стагигара, масалан, бахьана долуш, хӀинца гой хьуна меттахьа, эцу меттахьа оцу Ӏелам стага, салафша хилла волу, цунна цигахь даьлларг бахьана дарий, бахьана дара, хӀун дара и бахьана? Оцу стага пайхамар хьадисан инкарло еш хилар. Хьадисан инкарло еш хилара, иза дара бахьана. Иштта Ӏумар ибн ал-Хаттабина Хьатибигара бахьана даьлла ма-хиллара. Хьатибса Делан элчан хабар, къайлаха даьккхина долу хабара, мушрик нахана дӀатоьхча, цунна Ӏумарина царна массарна цунна хьагуш долу хьал хӀун дара? Иза дин чуьра араволуш хилар дара. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа билгал дира царна иза цуьнгара дерг къаьстина, цуьнгара хилларг иза керсталла ца хилар. ТӀаккха Къуръанана, тӀаккха юха суннатана меттига лакхара хилар гойту хӀокхахь вай хьахийна долчо. Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сунната чӀогӀа лардан дезаш хилар. ТӀаккха: «إن القرآن غائي», боху. «إن القرآن غائي والمراد بغائي أي يهتم بالغايات وألفاظ العموم». Къуръан, иза цуьнан Ӏалашо хӀун ю? Къуръанан Ӏалашо хӀун ю? Иза ислам динехь йолуш йолу коьрта Ӏалашонаш, уьш ларъяр. В общем, уьш ларъяра Къуръанан Ӏалашо и ю, амма вай элчан суннато, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цунна Къуръанан царна дегга цунна чулацам буй, иза кхин чӀогӀа билгалдоккху вайн, кхин чӀогӀа билгалдеш хьадоьлху вайн. Иза коьрта Ӏалашо ю суннатан дегга. ТӀаккха адама, даиман адам, иза Делан элчан суннатаха тӀех чӀогӀа кхета гӀерташ мел хуьлу, цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла бӀаьргаш а тӀех чӀогӀа хьадоьллуш ду. Ислам динах болуш болу кхетамана АллахӀа иза цунна и бӀаьргаш а кхин чӀогӀа дика а хьабоьллуш бу. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйцучу хенахьа, толаме хир йолуш йолу тоба юьйцучу хенахьа, уьш а ахӀлул хьадис бара. Хьадис ахӀланах болуш болу Ӏелам нах бу аьлла, цхьаболчара и маьӀна даьккхина. Масалан, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, ши умматеха цхьа тоба хир ю, къематде даллалца уьш даимна толамехь хир болуш аьлла. Уьш а цхьаболу Ӏеламнаха ахӀлул хьадис бу аьлла, хьадис ахӀланах болу Ӏелам нах бу аьлла хьахийна, я хьадисана тӀаьхьабезаш болу бусулба нах бу аьлла. ТӀаккха цундела иза Ӏали ал-Мадинигара деана иза, хьадис ахӀлангахьа воккха Ӏелам стаг хилла волу. ТӀаккха имам Ахьмада оцу тобанех ву аьлла хьахдо цхьаболчара, хӀунда аьлча имам Ахьмада хьадисана тӀех чӀогӀа, хьадис царна доьзна дерг ду, иза тӀех чӀогӀа лардеш иза хиларна. Делахь имамаша, дӀабахана хилла имамаша, и ша берш хилла бу хьадисана тӀех чӀогӀа тидам беш, иза лардаргахь къахьоьгуш. ТӀаккха Ӏеламнаха боху, амма ша хьадис хьаоьцуш верг, хьадис ду хьадеана, сахьихь дерг, даӀиф дерг къаста а ца деш. Сахьихь, даӀиф бен доцуш, муьлхха хьадеана долу хьадис Делан элчано боху бохуша, и хьадис дуьйцуш волу стага, оццо ца гойту хьуна боху и стага хьадис охӀланах хилар. Масалан, стага Делан элчанан хьадисца и къастош ваций, сахьихь дерг, даӀиф дерг, гӀийла дерг, иза ахӀлул хьадис ву аьлла ала йиш йолуш дац хьуна вай боху. ХӀунда аьлча нийса дерг, харц дерг къасто дезаш ма вуй бусулба стаг. Ткъа цундела го вайн тахана дукхах болу бидӀат охӀланах болу нах, масалан, тайп-тайпана тобанашкахь болу, цара хьо ойла волавелча, хӀун меттахь сахьихь хьадисаш доллушехь, уьш Ӏад а дитина, и даӀиф хьадисаш дуй, къаьстина уьш дуьйцу-кх цара. ГӀийла хьадисаш дуй, уьш а дуьйцу-кх хьуна цара дукха хьолехь. Ва хӀун меттахь, субхьаналлахӀ, сахьихь долуш хьадис ду хьуна муьлххачу Ӏамалангахь хьаоьцу-кх вай, велла волу стагана царна доьзна долу ахькамаш хьаэцча вай. Вайна ма-хаъара, дуккха сахьихь долуш хьадисаш ду. И стаг веллачу хенахь, иза муха дӀаверзо везаш ву, цунна дан дезаш долу докъа ламаз, и дӀаваллар, тӀаккха и цунна тезет хӀоттадар, и дӀавоьллинчул тӀаьхьа лело дезаш дерг, ша дерг билггала сахьихь долчу хьадисашкахь хьахийна ду вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма оцу бидӀат охӀланах болуш болу наха, валлахӀи, цара къаьсттина и даӀиф хьадисаш царна Ӏамал ян гӀерта-кх уьш, масалан. Меттахь сахьихь дерг долуш а. Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан дегнаш оцу нийсонна тӀе дӀахьовзийна хиларан билгало ю иза. Цундела и даӀиф, гӀийла долу хьадис а, сахьихь долу хьадис а, оцу юкъахь къастам беш воцуш волу стага, иза мин ахлил хьадис ву аьлла бохуш дерг, цунах билгало яц хьуна иза боху Ӏеламчу наха. Цундела бусулба стага вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьокъехь деанарг, иза гуттар а тӀе тидам беш хила везаш ву иза, тӀаккха къастам беш хила везаш ву иза, нийса дерг харц долчунах. ТӀаккха таханен кху тӀехь кхачам бо вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.